Büşranur, kedi seni mi yaladı? Bu geliyor öyle. Kirpik dişleriyle. Evet. Anne, kirpik diliyle. Beni bırak diyor herhalde kedi, artık yeter diyor. Yok, bana yapıyor bunu. Ben şimdi ne yapacağım? Ama öyle yaptığınızda rahatsız olmuyor mu? Yok yok. Balım, Bak. balım. Çok hareketli yapıyorum onu. Kız sen ne yapıyorsun? Ne yapayım işte, kucağında geziyorum. Büşranur'un. Büşranur ablan sana mamanı verdi mi, ilacını verdi mi? Evet. Ay canım benim. Hadi ben öyle. Tamam, geliyorum.